¡Oh, sí! ¡Sí! ¡Sí! ¿Ya vieron las noticias? Agarren el control del televisor y pónganse cómodos, porque en el verano la diversión llega volando. ¡Sí! Tu perro favorito vuelve con nuevas historias y los villanos de siempre. Ups, más cuidado la próxima, chicos. Mi perro Pat, nueva temporada, lunes 3 de febrero, 5:45 de la tarde. En el Santi Channel.